Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mas thov txim rau nej sawv daws uas ntawm qhov kuv nyob qhov no tam sim no mas nws pom pom huab thiab nws muaj ntau yam ua teeb meem rau peb li internet tsis tshua zoo pes tsawg no na. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws ces tej zaum internet pheej tu pas tas kuv saib ua cas nws hais tias internet tu lawm no na, internet tu lawm ces kuv tsis paub tias yog tim li cas thiab. Kuv twb kom lawv tuaj kho peb li internet lawm tab sis nws haj tseem tu lawm thiab no ces tsis paub tias yog ua li cas lawm. Txawm li cas los xij peem peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv yog tus uas coj peb sawv daws txoj hau kev thiab thov Vajtswv yog tus uas txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Peb mam rov qab los dua rau hauv no no na, peb mam rov qab los dua rau hauv no. Es yog li ntawd cov kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau peb sawv daws txhua tus huv tib si. Thov Vajtswv coj peb sawv daws txoj hau kev es nej ho rov qab muab share dua kom sawv daws rov qab los dua rau hauv no no na. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, kuv los mus hais lus tos txais rau sawv daws tag rau pas tas lawm tiam sis nws ho tu lawm no ces thov kev zam txim ntau ntau ntawm nej sawv daws txhua tus huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav los mus tso ib zaj nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua ib ce no na. Zaj nkauj no kuj tseem yog Suav xeem Vaj zaj nkauj uas, zaj nkauj no hais tias Yexus yog kuv txoj kev cawm dim no na kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li ntawd thov caw peb sawv daws txoj qab mloog tau zaj nkauj. Thaum kuv ntsib kev tsaus ntuj tsis tau luag, kuv txoj kev twb tag, kuv nyuaj nyuaj siab ntsuag. Tswv Yexus pom ntsoov kuv quaj ntsuag, nws hlub kuv, nws thiaj hu kuv los cuag. Vaj Yexus yog tus cawm kuv dim, coj kuv los tau txoj sia tshiab nyob luag ntxhi. Nim no kuv yuav ntsib Yexus mus ib txhis, yuav tsis tso tus Tswv tseg ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus pab kuv dim txoj kev tuag, kuv thiaj tau txoj sia tshiab nyob tso siab pluag. Tsis nco txhawj, tsis nco ntshai txoj kev ploj tuag, yuav nrhiav ib tug hluas li Yexus, nrhiav yeej tsis muaj. Yexus yog tus cawm kuv dim, coj kuv los tau txoj sia tshiab nyob luag ntxhi. Nim no kuv yuav ntsib Yexus mus ib txhis, yuav tsis tso tus Tswv tseg ib txhis. Tswv Yexus, Tswv Yexus pab kuv dim txoj kev tuag, kuv thiaj tau txoj Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua Vajtswv tsaug peb tau mloog Suav ib zaj nkauj tas los lawm. Kuv ntseeg thiab cia siab tias zaj nkauj no yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau Suav. Zaj nkauj no yog ib zaj uas txhawb zog kawg nkaus li kwv tij neej tsa sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Suav zaj nkauj no yog zaj uas nws hu ces lawv tim teb chaws Amelikas muab xa rau kuv, yog li ntawd kuv thiaj li nrhiav zaj nkauj no tias tus tswv hu zaj nkauj no yog leej twg. Kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau Suav thiab txhawb nws lub dag lub zog. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, peb tau sib tham los ntev thiab rau peb ntawd. Kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm hnub no peb yuav los mus kawm Vajtswv txoj lus ua ke, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no peb yuav los sib cog tham thiab kawm paub koj txoj lus ua ke. Peb thov muab txhua yam no tso rau koj ua tus coj thiab tus saib xyuas xwb. Es Vajtswv, peb vam khom koj, peb thov txhua yam ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tag kis no peb yuav los mus kawm hais ntsis txog koj yog ib tug txiv tsev ne koj yuav ua li cas nyob rau tsev yim neej. Kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv txhawb peb sawv daws lub dag lub zog thiab thov Vajtswv yog tus coj peb txoj hau kev. Es koj yog ib tug txiv tsev, koj yog ib tug uas yuav tsum tau los mus coj tsev yim neej, es yog ntawd peb yuav ua lub neej zoo li cas? Thov Vajtswv yog tus coj peb sawv daws txoj hau kev, cov kwv tij neej tsa sawv daws. Nco ntsoov tias Vajtswv hlub koj, Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, Vajtswv yuav pub tswv yim rau koj yog ib tug txiv tsev uas yuav los mus coj tau tsev yim neej yam kaj siab nrig, koj muaj peev xwm yuav ua tau. Qhov ntawd yog koj tso siab rau Vajtswv, kuv ntseeg tias Vajtswv yuav pab koj xwb xwb li. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov uas yog ib co txiv tsev, mas hnub no kuv xav los mus txhawb peb sawv daws lub dag lub zog kom peb sawv daws tso siab rau Vajtswv, es peb lub neej uas yog ib tug txiv tsev, yog ib tug uas yuav los mus coj tsev yim neej ntawd yog ib tsev yim neej uas tseem ceeb tiag tiag li. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog thiab thov Vajtswv yog tus coj sawv daws txoj hau kev no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb muaj coob leej ntau tus uas yog ib tug tub hluas. Thaum koj yog ib tug tub hluas koj yuav dhau los mus ua ib tug txiv tsev, es yog ntawd koj yuav tau ceev faj koj tus kheej, koj yuav tau siv zog ntawm koj tus kheej, muab koj lub neej pub rau Vajtswv. Koj yuav tsum tau paub hais tias lub neej uas yog ib tug txiv tsev nws zoo li cas rau koj. Yog li ntawd cov kwv tij neej tsa sawv daws, mas lub neej los ua ib tug txiv tsev tsis yog lub neej uas yooj yim li peb txoj kev xav, zoo li qhov peb ntshaw uas peb xav tias o nyaj tsis nyuaj pob li ntawd, nws tsis yog li ntawd no na. Lub neej los mus ua ib tug txiv tsev ntawd yog ib yam uas nyuaj kawg nkaus li thiab. Thov Vajtswv pab koj thiab thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog kom koj yuav yog ib tug txiv tsev uas tshwj xeeb rau koj tsev yim neej. Nco ntsoov tias ib tug ntxhais uas lawv kam tso vaj tso tsev, tso niam tso txiv, tso kwv tso tij los nrog koj nyob li no, mas twb yog vim tias kuv xav los mus txhawb peb lub dag lub zog, koj yog ib tug txiv tsev no na, koj yuav ua koj lub neej zoo li cas? Koj yog ib tug txiv tsev tsis yooj yim rau kev ua lub neej kiag li. Yog ntawd yog ib tug txiv tsev lawm mas nyuaj kawg nkaus li. Nej yog cov tub hluas ntxhais hluas, koj yog ib tug tub hluas koj yuav ua li cas rau lub neej? Koj hnub no koj mus coj ib tug poj niam los nrog koj nyob lawm, koj yuav tau ua ib tug niam ib tug txiv tsev uas tshwj xeeb rau koj tsev neeg tiag tiag li. Yog koj yog ib tug txiv tsev es koj yog ib tug tub hluas koj yuav tsis txawj ua koj lub neej, txhob rawm maj yuav koj tus poj niam. Kwv tij neej tsa, thaum peb los mus ua ib tug txiv tsev lawm koj yuav tsum tau paub hais tias yus yog ib tug txiv tsev tsis yog ib tug txiv tsev uas nyob yooj yim li tib neeg txoj kev xav. Peb yuav tsum tau to taub, peb yuav tsum tau nkag siab tias koj yog ib tug txiv tsev zoo li cas. Vajtswv txoj lus ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 17 tias vim koj mloog poj niam lus txoj kev nrog kuv sib raug zoo thiaj li tus. Vim koj mloog poj niam hais koj thiab kuv thiaj li sib cais. Kuv foom av, av yuav tuaj nroj tuaj tsuag fab, koj kwv puas niaj puas xyoo los tsis tau noj pluas qab. Av yuav tuaj nroj tuaj tsuag ntxoov, koj kwv puas niaj puas xyoo los tsis tau noj pluas zoo. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tseg li no rau peb cov uas yog ib tug txiv tsev, es kom peb paub hais tias yus yog ib tug txiv tsev lawm peb yuav tsum tau ua li cas. Nco ntsoov na, koj yog ib tug txiv tsev, yam uas koj yuav tsum tau los mus nres, qhov ntawd yog koj yuav tsum tau nres ntawm sab kev ntseeg rau koj tsev yim neej. Qhov ob, koj yuav tau nres txog kev ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kev ua nrhiav noj nrhiav haus lauj, kev teeb meem txhua yam txhua tsav, yam tau take care, koj yog tus yuav tsum tau saib tau xyuas. Tas los lawm ncej puab qaib koj ib leeg xwb koj noj tau li na, tiam sis ntxiv no mus lawm yav tom ntej koj yuav noj tsis tau koj ib leeg lawm. Koj yuav tau ib tug ncej puab qaib yuav tau faib ob leeg hauv koj lub xaj kaus koj lub chaw pw, ib txwm koj tsis pom plaub hau ntev nyob rau hauv, tiam sis nim no koj yuav pom cov plaub hau ntev ntev hle rau hauv los muaj li lauj. Khaub ncaws poj niam los nyob rau hauv koj lub chaw, koj lub txaj lub txee uas koj rau khaub ncaws ntawd los muaj li lawm lauj. Es koj ib txwm nyob rau hauv koj ib leeg xwb los koj yuav pom ntau yam ntau tsav tshwm sim tuaj li. Mas yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav txhawb koj lub dag lub zog thiab xav qhia rau koj paub tseeb hais tias yog li ntawd ua ntej uas koj yuav los mus yuav poj niam, koj puas tau txhij uas yuav los mus ua ib tug txiv tsev rau koj tsev yim neej tiag tiag? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj coob leej ntau tus uas tsis tau txhij yuav los ua ib tug cia li mus yuav xwb. Muaj qee leej niam txiv hluas hluas peb nug tias ua cas neb ho sib yuav, hais tias nyob tsis muaj dab tsi ua ces thiaj li yuav poj niam yuav txiv. Yog koj lub neej nyob zoo li no xwb, kuv qhia rau koj tias ntshe yuav nyuaj kawg nkaus li. Yog ntawd thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, thov Vajtswv coj koj txoj hau kev, vim koj yog ib tug txiv tsev uas yuav los mus coj tsev yim neej, koj yog ib tug txiv tsev uas yuav los mus coj koj tus poj niam coj txhua yam txhua tsav. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Vajtswv hais rau Adam hais tias, vim koj mloog poj niam lus es noj tsob txiv ntoo uas kuv hais tias koj tsis txhob noj, mas tej av raug foom tsis zoo vim yog tim koj. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev thiab kev ua lub neej ntawm sab nqaij tawv yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li. Peb saib Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb tseeb rau peb, tus txiv tsev thiab kev nrhiav noj nrhiav haus, mas Vajtswv txoj lus yeej hais txog tus txiv tsev yuav tsum tau coj nws tsev neeg rau ntawm kev nrhiav noj nrhiav haus. Kev ua liaj ua teb, thaum Vajtswv foom tib neeg ntawd, Vajtswv hais rau tus txiv neej hais tias koj yuav tsum khwv, tsis tau hais rau tus poj niam no na. Vim yog li ntawd tus txiv neej thiaj li yuav tsum tau khwv khwv heev kawg nkaus li, thiaj li yog tus uas los mus coj tsev neeg rau kev nrhiav noj nrhiav haus tiag tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog tsev tib neeg twg no na, koj mloog os, yog tias tsev tib neeg twg, tsev tib neeg twg tus uas ua tus txiv nws tsis paub ua tus coj, tsis paub ua tus uas saib xyuas nws tsev neeg, ces tsev neeg ntawd no na yuav txom nyem heev kawg nkaus li. Vim kev ua neej no na mas tus txiv tsev mas tseem ceeb heev li no na. Tus txiv tsev yog tus uas coj heev, twb yog vim li ntawd tus ntxhais thiaj li tso niam tso txiv tseg nrog nws tus txiv ua neej. Txawm yog hais tias twb tsis paub hais tias tus txiv neej ntawd na, tus tub hluas ntawd na yuav zoo li cas, los thaum muab lub neej tag nrho tib si rau tus txiv ntawd tag nrho tib si li lawm, rau tus txiv ntawd coj mus li lawm no na. Mas qhov no qhia rau peb pom tau hais tias thaum uas ib txoj sia uas ciaj sia cai, yeem muab tso tag nrho huv tib si rau koj lawm no na, uas yog ib tug tub hluas, rau koj uas yog ib tug txiv neej lawm, es koj yuav saib yuav xyuas lawv zoo li cas? Muaj tej zaum koj chim, koj cia li cem thiab li ntiab, tiam sis nws yeej tsis khiav li lawm no na. Hnub no los nrog koj nyob nws yeej tsis khiav li lawm. Ciaj tuag los nrog koj nyob mus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov tus ntxhais ntawd na, nws tso nws niam nws txiv tseg, tso neej tso tsav tseg, txawm nyob deb npaum li cas los nws tso tseg tag nrho tib si, es nws los nrog koj nyob sib sau ua txij ua nkawm. Nws los muab koj niam koj txiv hu ua niam thiab txiv, nws muab koj nkauj koj muam ua nws nkauj nws muam tag nrho, koj kwv koj tij yog nws kwv nws tij, koj txhua yam yog nws li huv tib si, nws los lees ris koj lub npe tag nrho tib si. Koj yog ib tug txiv tsev, es hnub no koj sim xav seb koj yuav los mus coj koj tsev neeg tau li cas? Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov txiv tsev, hnub no kuv yuav los hais txog tus txiv tsev uas zoo, es koj yuav ua li cas coj koj tsev tib neeg ntxiv mus li yav tom ntej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nws muaj ntau yam kawg nkaus uas peb yuav los saib ua ke. Yog li ntawd koj yuav ua li cas, koj yuav coj lub neej thiab koj lub neej, koj yuav coj nws lub neej thiab koj lub neej mus tau li cas? Ntxim xav kawg nkaus li cov kwv tij neej tsa sawv daws. Zaum no koj yuav ua zoo thiab yuav phem, koj yuav coj zoo thiab yuav coj phem nyob ntawm koj tus uas ua tus txiv li ntawd. Koj lub neej yuav muaj suab npe, yuav ua rau luag qhuas, qhov ntawd nyob ntawm koj li lawm xwb. Zoo li lub qe uas nyob ntawm koj txhais tes li na, es koj tsis ua zoo tuav ces zaum no plam plaws tawg rhe, koj mam li xav xwb. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj nco ntsoov tias zaum no plam plaws tawg rhe ces koj mam xav xwb, koj tsis ua tib zoo tuav koj lub neej zoo li ntawd. Thaum ntawd ntshai yuav lig heev rau koj. Tus txiv tsev yog zoo li tus uas tsav lub nkoj lossis tsav lub tsheb, es koj tsev neeg zoo li cov uas caij. Yog koj tsav lub tsheb tsis zoo, ces cov uas nrog koj caij yuav qaug zog tag. Ib txhia yuav ntuav, ib txhia yuav quaj, tiam sis yog koj txawj tsav ne, ces lawv yuav luag ntxhi muaj kev zoo siab tsis pab. Lub neej ces zoo li ntawd ntag cov kwv tij neej tsa sawv daws. Yog koj txawj ua tus coj koj tsev neeg, ces tsev neeg yuav muaj kev kaj siab luag qab ntxhi li no na. Tiam sis yog koj tsis txawj coj koj tsev neeg, koj tsev neeg yuav quaj li dig. Kwv tij neej tsa sawv daws, qhov no yog ib tug txiv tsev uas yuav tau los mus coj. Hnub uas koj txiav txim siab yuav poj niam lawm, koj yuav tau los mus take care saib xyuas nws. Hnub uas koj yuav poj niam lawm, koj yuav tsum tau muab nws niam nws txiv ua koj niam koj txiv, muab nws cov nus ua koj neej tsa huv tib si lawm. Tsis tas li ntawd, hnub no koj hloov los ua ib tug txiv tsev lawm, koj tseem yuav tau los mus coj rau koj tsev neeg huv tib si. Koj niam thiab koj txiv lawv yuav tau tso koj, lawv yuav tsis saib xyuas koj lawm. Vajtswv txoj lus thiaj tias twb yog vim li ntawd tus txiv neej thiaj li tso nws niam nws txiv tseg mus nrog tus poj niam nyob ua ke. Qhov no tsis tau txhais tias poj niam tuaj yuav tus txiv tawm mus, tsis yog li ntawd. Tiam sis qhov no txhais tau tias thaum koj tsis tau yuav poj niam ntawd mas koj niam thiab koj txiv yog tus uas saib xyuas koj, lawv yog tus uas kav koj. Tiam sis hnub uas koj yuav kiag poj niam lawm, txhais tau tias txij no hnub ntawd mus koj yuav ua ib cuab ib yim neej, es koj yuav tau los mus saib xyuas, koj yuav tau los mus ua tus huam nab rau koj tsev tib neeg. Tsis ntev tom qab ib lub xyoo ne, yuav muaj tub muaj ki tshwm sim tuaj thiab lauj, es koj yuav ua li cas? Ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, ib tsoom tub hluas ntxhais hluas uas hmov thiab tshua, yog koj yog ib tug txiv tsev uas tub nkeeg tshaj plaws tsis nrhiav noj tsis nrhiav haus li, koj puas paub tias yug me nyuam lawm koj yuav ua li cas? Zaum no koj yuav tau poj niam los lawm, tsis ntev kawg muaj me nyuam xwb. Yog muaj me nyuam lawm es koj yog ib tug txiv tsev uas tub nkeeg tshaj plaws tsis nrhiav noj tsis nrhiav haus rau tsev neeg li, koj sim xav saib, koj cov me nyuam yuav tshaib yuav nqhis xwb lauj. Koj tus poj niam ne ntshe yuav tsis muaj khaub ncaws hnav lauj, koj tus poj niam ne yuav tsis muaj noj tsis muaj hnav lauj, pom luag noj ntshe yuav nqhis. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug txiv tsev uas twb zoo xav na, ib yam uas kuv tsis yog tshum rau neb sib ceg, tiam sis mloog zoo zoo, nws zoo li no. Koj tus poj niam ntshe tag los lawm nws kuj muaj tej tus tub hluas uas nws nyiam thiab. Es yog koj tsis hlub koj tus poj niam, koj tsis txawj nrhiav rau noj tsis nrhiav rau haus, es ntshe muaj ib hnub koj puas xav tias tsam nws rov qab mus pom nws tus qub Hmoob es lawv mus kev lawv ua neej tshav ntuj nrig, es koj ne zoo li cas? Koj tus poj niam yuav xav twj ywm hauv lub siab, nws yuav tsis tham qhia koj, rau qhov tham qhia koj ces ib pliag ces mag khauj tsiav xwb, ces nws yuav tsis tham qhia koj, tiam sis ntshe nws yuav xav twj ywm hauv lub siab tias cas thaum tus no twb yuav yuav kuv es cas kuv tsis yuav ne, yog kuv yuav nws no ntshe nim no kuv lub neej twb tsis thooj li nim no. Kuj tau hnov ib tug kwv tij Hmoob nws tham txog lub neej zoo li no rau kuv mloog mas mloog mloog ib chim cav txaus tu siab thiab. Muaj ib tug ntxhais tsis kam yuav tus tub hluas ntawd. Nej txhob xav tias tus ntawd ces yog xwb tshaj sawm ntag no mas no, nej txhob xav li ntawd na, ok. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus ntxhais no tsis kam yuav tus tub ntawd no na, pheej hais tias tus tub ntawd tsis zoo, ces nws tsis kam yuav, ces muaj ib tug tub hluas tuaj yuav nws thiab, ces nws kam mus yuav lawm. Ces vim tias tus tub hluas ntawd zoo nraug dua tus uas nws yuav mus yuav ntawd, tus uas xub xub nyiam nws ntawd. Ces nws tsis kam yuav, tiam sis tom qab ntawd tus uas tuaj thov nws ua ntej ntawd mas thiaj li mus yuav kiag nws ib tug txheeb ze. Ces ob tug thiaj li mus ua neej lawm. Tom qab ntawd ua neej ntev loo, ua cas tus txheeb ze ntawd, tus uas tuaj yuav nws ua ntej nws tsis kam yuav ntawd na, ob tug ua lub neej tshav ntuj nrig, muaj nyiaj muaj txiaj muaj nkoj muaj tsheb txhua yam, ua neej kaj siab nrig li. Tiam sis nws mus yuav nws tus txiv tsis ntev ib sij mag khauj tsiav ib sij mag qws rau qhov haus tshuaj haus yeeb ua txhua yam txhua tsav li. Ces tom qab ntawd muaj sij hawm zoo sij hawm uas lawv tuaj ua ib pluag noj nco txog niam thiab txiv no na, zoo li niam hnub txiv hnub ces lawv tuaj ua ib pluag rau lawv tus, nws tus txheeb ze ntawd noj ua ke. Ces lawv mus hu nws tuaj noj thiab, mas tus ntxhais no mas txaj muag tiag tiag li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug txiv tsev uas koj tsis tsheej haj tsis tsheej chim, es luag ua qhov zoo koj tsis nrog luag ua qhov zoo, es luag ua qhov ncaj ncees koj tsis nrog luag ua qhov ncaj ncees, koj ua lub neej ua dog ua dig, koj puas xav tias tsam koj tus niam tsev ne ho nyuaj siab zoo li ntawd thiab? Ib tsoom niam tsev txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, yog ntawd peb yog ib tug tub hluas ntxhais hluas, peb yog ib tug tub hluas hnub no koj yuav poj niam no lawm, koj yuav tsum tau paub hais tias kuv no yuav tsum siv zog ua kuv lub neej no na. Kuv no yuav tsum siv zog ua kuv lub neej, kom lub neej no yuav coj tau kuv tus poj niam txawm tsis nplua nuj li luag tej los kom tsis txhob tshaib tsis txhob nqhis, es pom luag noj los tsis ntshaw, pom luag hnav los tsis txob, es koj tus poj niam yuav nyob kaj siab nrig nrog koj ua neej. Kuv ntseeg tau tias tus poj niam uas nws tso txhua yam tseg es nws los nrog koj nyob lawm mas nws lub siab tuag nthi rau koj li lawm. Tsuas yog saib koj puas hlub nws txaus, koj puas hlub nws txaus, koj puas pab nws txaus, koj puas saib taus nws txaus xwb. Es yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov uas yog ib tug txiv tsev, Vajtswv txoj lus yeej qhia rau peb ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 17 mus txog ntua nqe 19 ntawd li lawm. Vajtswv txoj lus yeej qhia kom peb yuav tsum siv zog khwv thiaj li tau noj li. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog ntawd hnub no koj los yuav poj niam lawm koj yuav tsum siv zog khwv tiag tiag koj thiaj li yuav tau noj. Koj yuav tsum siv zog khwv tiag tiag koj poj niam thiaj li yuav tau noj. Koj yuav tsum siv zog khwv tiag tiag koj cov me nyuam thiaj li tau noj. Peb cov kwv tij Hmoob, peb muaj me nyuam coob coob tus txog xya yim leej mus txog 10 tawm leej. Kuv ua Vajtswv tsaug muaj ib tug txiv tsev mas nws yog ib tug uas tu me nyuam tshaj plaws li, ob tug muaj me nyuam 10 leej li no na. Mas mus qhov twg thaum kuv pom mas tus poj niam tsis coj me nyuam, tus txiv puag rawv me nyuam thiab nqa rawv me nyuam xwb. Qhov no yog ib tug qauv uas zoo tshaj plaws li. Kwv tij neej tsa sawv daws, tu siab uas tau ncaim lub ntiaj teb no mus lawm es peb yuav tsis tau pom nws ntxiv, tiam sis kuv ntseeg tias yam zoo zoo uas nws ua ntawd, cov uas nyob rau ntawm nws ib cheeb tsam ntawd yeej tseem pom lub neej zoo zoo uas nws ua ntawd. Es peb cov txiv tsev, kuv ntseeg thiab cia siab tias peb yuav hloov peb tus kheej. Kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav txhawb koj lub dag lub zog kom koj yog ib tug txiv tsev. Hnub no koj mloog na, koj yog ib tug txiv tsev, koj yuav tsum tau coj koj poj niam me nyuam ntawm sab kev ntseeg Vajtswv. Qhov ib tshaj plaws koj yuav tsum tau coj koj poj niam me nyuam ntawm sab kev ntseeg Vajtswv no na. Hnub no koj los yuav poj niam lawm, tas los lawm koj tsis xav mus pe hawm Vajtswv, tas los lawm koj tsis quav ntsej Vajtswv, tas los lawm lawv kom koj mus pe hawm Vajtswv los koj tsis xav mus. Tiam sis hnub no kuv xav qhia rau koj, koj los yuav poj niam lawm koj yuav tsum tau coj koj tus poj niam neb mus rau kev kawm Vajtswv txoj lus, neb mus rau kev pe hawm Vajtswv, neb mus rau kev mloog Vajtswv txoj lus no na. Koj yuav tsum tau coj xwb, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej qhia hais tias, vim koj mloog poj niam lus txoj kev nrog kuv sib raug zoo thiaj li tu lawm. Vim yog tus txiv neej ntawd mloog poj niam lus txoj kev nrog Vajtswv sib raug zoo tu lawm. Hnub no koj yuav tsum tau coj poj niam me nyuam mus rau txoj kev ntseeg Vajtswv, mloog Vajtswv lus, muab siab npuab Vajtswv, thov Vajtswv, kawm Vajtswv txoj lus, mus pe hawm Vajtswv. Koj yog ib tug txiv tsev ntawm seem kev ntseeg, koj yuav tsum tau coj xwb xwb li. Ua ib tug yam ntxwv zoo ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv rau koj cov me nyuam, rau koj tus poj niam. Muab siab rau ntseeg Vajtswv, siv kev ntseeg kom koj cov me nyuam pom hais tias, o, peb txiv yog ib tug uas siv kev ntseeg, kom koj tus poj niam tso siab tau tias kuv tus txiv yog ib tug uas mob siab Vajtswv. Txawm yog tsis yog ua ib tug coj rau hauv pawg ntseeg los yog ib tug uas niaj hnub mus tshawj kawm mloog Vajtswv txoj lus, tshawb nrhiav Vajtswv txoj lus, saib Vajtswv txoj lus tseem ceeb. Qhov ob tuaj, koj yog ib tug txiv tsev, hnub no koj yuav tau poj niam lawm, koj yuav tsum tau nquag rau ntawm kev nrhiav noj nrhiav haus zoo li pas tas kuv twb hais tas lawm. Pas tas kuv tsuas hais me ntsis rau peb mloog lawm, tiam sis tsam no kuv yuav muab nws coj los txhem ua ib nqe ib nqe rau peb. Yog ntawd koj yog ib tug txiv tsev, koj saib qhov ib tshaj plaws koj yuav tsum tau nquag rau ntawm kev ntseeg Vajtswv. Qhov ob koj yuav tsum tau nquag rau ntawm kev nrhiav noj nrhiav haus yug rau koj tsev neeg. Ok, peb los mus saib qhov no ntxiv. Koj los mus yug rau ntawm koj tsev neeg yug li cas? Koj tus poj niam nrog koj nyob lawm, hnub no koj yuav tsum tau nrhiav rau nws noj nws haus no na. Peb cov txiv tsev koj yuav tsum nco ntsoov, koj thiab koj tus poj niam, koj yuav tsum tau nrhiav rau tus poj niam noj, nrhiav rau tus poj niam haus kom txaus nkaus li. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb rau peb ntawm phau Paj Lug tshooj 5 nqe 15 yeej qhia, txhob cia koj tus poj niam zoo li tus dej, cov nyuag dej pheej ntws raws kev no na, nws seev ub iv raws kev no na, ua lub neej zoo li ntawd, tsis txhob cia zoo li ntawd. Es kom peb yuav tsum tau hlub, tau saib xyuas, tu koj tus poj niam kom nws zoo. Muaj ntau tus poj niam yeej zoo nkauj, thaum koj yuav nws hluas hluas los nws yeej zoo nkauj kawg li, tiam sis koj yuav nws los tsis ntev tsis ntau ua cas txawm cia li tsis zoo nkauj, es koj mus pom cov poj laib zoo nkauj vim koj tsis tu koj tus poj niam xwb, koj tsis pub nws hnav zoo xwb, koj tsis cia nws hnav kom tsim nyog, koj tsis cia nws ua kom tsim nyog. Tiam sis peb cov txiv tsev mas peb khib khib li, ces yog nws hnav zoo koj tsis pub nws hnav li, koj tseev kom nws hnav phem phem xwb, ces thaum nws hnav phem phem ces koj pom nws tsis zoo tuaj, ces koj mus pom lwm tus uas lawv hnav zoo ces koj mus qhuas lwm tus. Qhov no tim peb cov txiv tsev. Yog ntawd peb yuav tsum tau coj yus tus poj niam kom yus poj niam yuav tsum tau hnav zoo, kom hnav kom yam li uas koj nyiam, hnav kom tsim nyog. Kwv tij neej tsa sawv daws, muaj coob tus hais li no rau kuv, cov uas cov ntseeg nyob rau txawv ob peb lub teb chaws lossis ntau qhov lawv hais rau kuv tias xwb Tshaj Sawm yeej tsis hlub nws poj niam, thiaj li tsis pub nws poj niam hnav zoo. Nws tsis yog li ntawd. Coob tus hais li no, kuv cia kuv poj niam hnav zoo mas, tiam sis koj tsis pom xwb ne. Koj twb tsis tau nrog kuv ua ke ces koj kuj tsis pom tias nws hnav zoo los hnav tsis zoo. Yog ntawd cov kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, mas yog li ntawd peb yeej yuav tsum cia yus tus poj niam hnav kom zoo hnav kom phim. Ntawm kuv tus kheej tsis yog hais tias kom poj niam yuav tsum hnav hnav ntau dhau, zoo dhau toj, nws tsis yog li ntawd. Tiam sis kom hnav tsim nyog. Muaj ib zaug kuv poj niam wb caij tsheb taug kev mas txaus luag tiag tiag, kuv hais tias mus los koj niam no ces tsav kiag tsheb ces nws nce kiag hauv tsheb. Mus mus ib pliag nws mam saib hauv nws txhais ko taw ntuj, cas rau nkawm khau hauv tsev dej nrog kuv mus thiab. Kuv hais rau nws tias yes, koj rau nkawm khau zoo li ko tsis tau li na, ib pliag wb tau mus yuav ib nkawm tshiab rau koj xwb. Yuav tsum tau yuav xwb. Tej zaum kuv hais rau nws tias koj hnav ces khaub ncaws ko tsis tshua phim, nws hnav ua dog ua dig xwb, tiam sis peb tsis cia nws hnav zoo. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav tsum tau cia yus poj niam hnav kom zoo thiab kom phim kom tsim nyog, qhov ntawd thiaj li yuav zoo no na. Tsis tas li ntawd, peb yuav tsum tau coj poj niam me nyuam ntawm kev nrhiav noj nrhiav haus nws zoo li no, kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob lub teb chaws twg los peb yeej yuav tsum ua noj ua haus xwb xwb li. Tsis muaj ib lub teb chaws uas tsis ua noj ua haus, nyob es mov noj txawm nkag los rau hauv tsev, tsis muaj li ntawd. Tsuas yog haiv neeg Yixalayees thaum lawv hla tiaj suab puam es Vajtswv thiaj li pub zaub mov rau lawv noj uas yog cia ma nas xwb. Tiam sis peb tib neeg tiam no peb yuav tsum nrhiav noj nrhiav haus xwb xwb li. Koj yog tus txiv tsev yuav tsum tau xub nqes tes ntawm qhov kev nrhiav noj nrhiav haus ntawd ntag no na. Koj cia poj niam nrhiav noj nrhiav haus yeej zoo kawg nkaus li thiab los mas, Tiam sis nco ntsoov koj yog tus txiv tsev, koj yuav tsum xub nqes tes rau qhov ntawd xwb xwb li. Yuav mus ua liaj ua teb, yuav ua daim dav zoo li cas, ua daim av zoo li cas, qhov ntawd koj yog tus txiav txim siab ntag. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, kuv poj niam kom kuv mus nrhiav ib daim teb wb yuav cog pob kws daj. Kuv yog ib tug txiv tsev uas txawj nrhiav tiag tiag li. Xyoo ntawd kuv mus nrhiav tau ib daim teb, wb mus cog, wb siv noob tag ob seev mus cog, thaum kawg wb cog pob kws daj lawm, ces thaum kawg tau ob seev pob kws daj rov qab los xwb. Nws mas yws kuv tsis yws li, kuv mas ua twj ywm tsis hais lus ib los li, rau qhov tias yus nrhiav tau daim teb tsis zoo li. Kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv pab thiab thov Vajtswv txhawb peb lub dag lub zog. Peb cov txiv tsev peb tsis yog keej txhua yam, tiam sis nco ntsoov koj yuav tsum ua tiag tiag li. Mus qhov twg yus ua ntej ntxhias ntag. Kev fab koj yog tus tho kev, kiag poj niam yog tus lawv qab na, tsis txhob tias koj niam koj tho kev wb mam mus, tsis txhob ua li ntawd. Kuv hais rau nej na, hais lo lus tsis dag, hais tab meeg nej sawv daws ntag. Thaum kuv nyuam qhuav yug kuv poj niam, wb txom nyem kawg nkaus li, wb mus txiav kav theej mas kuv nco tau tias thaum ntawd mus rau cov hav nqeeb, nej paub tias hav nqeeb nws zoo li cas, nws fab kawg nkaus li no na, mas lwg puv nkaus xwb. Ces kuv poj niam qes taub heev, nws siab 1 mev 37 xwb, ces kuv hais rau nws tias, Yam, los caij kuv caj qwb, ces wb mus xwb mas yooj yim tshaj plaws li. Peb twb ua li ntawd los lawm. Ntau zaug thaum wb hla dej, dej tob heev nws hla tsis tau vim nws yog tus qes, kuv ev nws thiab ces hla ntag. Qhov no kuv hais tseeb ntag, nej xav noog mus nrog kuv poj niam tham tau ntag no na. Mas yog ntawd peb yog cov txiv tsev, txawm koj twb tsis niam tshua muaj zog pes tsawg los yuav tsum ua kom tsheej ib tug txiv tsev tiag tiag li no na. Thaum ntawd wb tseem hluas hluas tsis tau muaj ib tug me nyuam li. Kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv txhawb peb cov txiv tsev lub dag lub zog. Koj yuav tsum ua ntej ntxhias, tsis yog cia poj niam yog tus ua ntej. Muaj mob muaj nkeeg, lwm hnub koj tus me nyuam, koj muaj me nyuam los lawm, me nyuam muaj mob muaj nkeeg los koj yog tus txiv tsev ua ntej ntxhias ntag, tsis yog cia poj niam yog tus ua ntej. Thaum muaj kev cheem tsum dab tsi, koj yog tus txiv tsev ua ntej ntxhias ntag. Muaj ntseeb nyob tom kev ntseeb plev, txhob tias koj niam, koj mus ntaus ntseeb tod, tsis txhob ua li ntawd. Tiam sis koj yog tus txiv tsev yuav tsum ua ntej ntxhias, nqa hluav taws mus hlawv ntseeb ntag. Mas koj mag plev ziaj puav los poj niam haj yam hlub yus xwb no na. Peb cov txiv tsev os, nco ntsoov li ntawd na. Tsav tsheb yus yog tus yuav tsav ntag. Tej zaum koj cia poj niam tsav los yeej zoo kawg nkaus li thiab, tiam sis tsis txhob tias koj niam koj tsav, koj niam koj tsav, tsis txhob ua li ntawd ib zaug li. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug txiv tsev ua dab tsi koj yuav tsum tau yog tus uas nqaij peev ua ua ntej. Yog yuav mob koj yog tus yuav tiv thaiv cov mob ntawd ntag, es cia poj niam lawv txhob mob. Yog ntsib teeb meem kev nyuaj siab cia koj yog tus ris. Kwv tij, lub neej ua ib tug txiv tsev mas nws tsis yooj yim kiag li. Peb yuav tsum tau ua ib tug txiv tsev tiag tiag los mus coj yus tsev yim neej tiag tiag, coj yus poj niam me nyuam tiag tiag, nrhiav rau lawv noj rau lawv haus. Muaj ib tug txiv tsev tias kuv yog me nyuam ntsuag es nim no kuv txom txom nyem, kuv los yuav tau koj es nim no koj yuav tsum tau ua rau kuv noj kuv haus zoo li kom pab tau yav ntuj qub qab thaud. Koj hais yog ib tug txiv tsev ua li no tsis tau li na. Tus poj niam mas yuav tsum nrhiav noj nrhiav haus thiab tseem los mus tu koj thiab me nyuam yuav mus kawm ntawv los tus txiv tsev tseem tias, tus txiv tseem tias koj niam koj mus nrhiav tsev ntawv rau me nyuam kawm, koj tsis txhob ua li ntawd ib sim neej li. Kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog tus txiv tsev lawm koj yuav tsum ua txhua yam txhua tsav tsev, mus kev nom kev tswv kev zej kev zog, nrhiav chaw rau me nyuam kawm ntaub kawm ntawv, koj yog tus txiv tsev yuav tsum ua tej no huv tib si, tsis txhob cia poj niam yog tus ua. Poj niam yog tus ua zaub ua mov hauv tsev. Kuv hais rau kuv poj niam, ntau zaug kuv yog tus mus yuav zaub txhua yam los tso rau hauv tsev, poj niam mam li yog tus ua xwb. Yog ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, tsev yim neej twg nej sim saib yog tus txiv tuag lawm tus poj niam thiaj li nyuaj siab kawg nkaus li. Tus poj niam quaj kawg nkaus li vim muaj ntau tus niam tsev uas hnub no nag hmo tag los lawm coob tus sau ntawv rau kuv vim lawv tus txiv tau tso lawv tseg, es ua lub neej tsis muaj txoj kev vam, ua lub neej tsis muaj chaw txawb chaw rau, vim yog tsis muaj tus txiv xwb. Hnub no neb tseem ob leeg nyob ua ke, koj tseem tsis tau tso lub ntiaj teb no tseg, koj yuav tsum ua feem ntawm koj yog ib tug txiv tsev kom zoo txaus nkaus li. Yog ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv txhawb koj uas yog ib tug txiv tsev lub dag lub zog, ib chim tsaus ntuj yim teev peb tseem yuav kawm ntxiv mus. Thov caw koj nrog kuv kawm txuas mus txog ib tug txiv tsev uas zoo, peb tseem yuav kawm ntxiv mus lawm yav tom ntej. Kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, thov koj foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Koj tus uas txhawb peb lub dag lub zog thiab koj tus coj peb sawv daws txoj hau kev, muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj ua tus coj thiab saib xyuas xwb. Peb thiaj ua koj tsaug thiab qhuas koj txhua yam no peb thov los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lub sij hawm tau dhau los mus ntev kawg nkaus li lawm, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua tus huv tib si. Yog nej muaj leej twg xav kom kuv thov Vajtswv rau nej, es kuv ho los mus pom tsis txhij tsis txhua ntawm no, nej tsis txhob qaug zog tias cas xwb twb tsis nyeem peb tej npe, tiam sis nej tsis txhob qaug zog ntawd, nej ho los mus sau ntawv rau kuv tom Messenger, ces kuv zoo siab yuav thov Vajtswv pab rau nej tod. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws txhua tus huv tib si. Thov Vajtswv yog tus coj sawv daws txoj kev, ib chim tsaus ntuj peb mam li sib ntsib dua na. Sawv daws nyob zoo.